Let's go, let's go. Hoy, ayan na si Daddy. Sige. Lagot kayo. Let's go na. Oh, sandi. Papawa ko lang naman to. Kaya mo. Video lang naman to. Kahit ganyan na lang. Video lang. Ay. Hindi, okay. Pero kung gusto mo sa tinuman kawayan din eh. Picture tayo. Ang sakay na konti. Yo, smile kayo. Smile ka. Ashton, yung signature ano mo? Sige nga, lihat ka na. 1, 2, 3. Maliwanag. Oh, Ashton! Ashton, dito ka. Ganun ka, Ashton, no? Ganun ka, ganun. Apunan mo na yan. Tinagwa kita meto. Ashton, Ashton. Video yun kay Tito Kelly. Ay, slippers mo! It's okay. It's okay, sis. It's okay lang. It's okay. Hindi pwede. Kasi may ganyan shirt. Dirty and dirty. Tapos Sali ka rin? Para ka multo. Tara na. Pasa. Magkano ba yun? Magkano ba yun? Dance! Dance sa stage! Dance, Jo! Stage! Dance ka nga? Dance ka nga? Let's go! Nene kasi. Si Mare, nene. Hindi tayo lang.